Anei e te iwi te mūrau o te tini, te wenerau o te mano, arā, ko Something for the People e tau ana. Let's go! Kōrua, tungāne mā, kei te pēhea, kei te aha? E pai ana, kātahi anō ka tīkaro i te pītoretore i aku karu, ā, kei te pakapaka hoki te rae i taku kaupapa nui i tēnei wiki, engari e tino ora ana. Koia tērā ko te momo e āhua rite ki te mother's mask. Mōhio koe, nē? Ngā māmā kua hapū, āhua pērā ana te pakapaka, nē? Hoi anō, e haere ake nei e te whānau, ko te wāhanga e kīia ana ko Something for the Pūrongo People. Kei te tihi o ngā pūrongo matua i tēnei wiki e te whānau, ka tīmata ki konei ki Arataua. I puta te ihu o Arataua e te iwi i ngā tohu punua pāho o te motu. E rua ngā tohu i whakawhiwhia ki a Arataua mō Whakamāori. Kia titiro ake tātou ki tētahi kiriata e kite ai koutou i te reka o tēnei o ngā punua pāho. Nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka o tātou e kīia nei ko Whakamāori. Free at last! Free at last! Thank God Almighty we are free at last! Ka pai Chief. Kua wātea, kua wātea, Korōria ki te Atua, Ai rā, kua wātea tātou. E mihi ana, e mihi ana ki a kōrua, i kōrua, nā kōrua tērā i taki. Kia mōhio ai koutou, ko te Best Education Podcast me te Best Māori o Pasifika Podcast. Hosts. Hosts. Āe. E mihi ana ki a kōrua. Āe, me, me mihi ki a Ani Piki, me mihi anō hoki ki te tohunga ki a Ānaha Hīni. Taua podcast, mēnā kei te pīrangi koutou te mātaki, te whakarongo, te aha atu, kei runga i ngā paerewa pāpāho a Radio New Zealand. Māku e mea atu, he, he tohu nui tēnei i te mea kua kite tātou i ngā tau tata nei te māiatanga ake o ēnei, tēnei momo āhuatanga o te podcast, nē? Āe, āe. Nō reira, tauki. Ka mutu, ā, mēnā e taea ana au te kōrero, he mea tino pai, ā, i riro i a Whakamāori te hōtaka rā i te Best Educational Podcast. Āe. Ehara i te mea he, ā, wāhanga noa iho tērā mō, mō te reo Māori, educational whānui nei. Nō reira, arā noa atu ngā pāpāhotanga e puta ana, ngā punua pāpāho e puta ana, āhua hāngai ana ki te mātauranga. So, um, nā, e mihi ana, mihi ana, tuahine. Ko, ko Whakamāori i tēnei tau, ko Something for the People pea tērā tau. Koia! Ko wai ka mōhio. Koia anō, ko te kaupapa tuarua i te iwi, uh, i puta te ihu o Tama Pōtaka, i kōrerohia a Tama Pōtaka, uh, uri o um, Ngāti Whitikaupeka, otirā o Ngāi Tai ki Tāmaki i te, uh, koinei taku kupu mō te by-election, ko te pōti tūtakarerewa. Kia ora. O uh, te, te uru o Kirikiriroa. I kōrero a Shay ki a, ki a Tama mō te putanga o tōna ihu i tēnei wiki. E ora ana, e ora ana pērā ki tō Shifu wairua ki roto i a Kung Fu Panda, mate, inner peace. Back to Hamilton West, absolutely thrilled to be representative of the hard-working people of Hamilton West and all New Zealanders, Māori mai, Pākehā mai, whoever, and represent our aspirations, dreams and hopes within Te Whare Pāremata. I asked my boy the other day, uh, you know what's happening? He said, yeah, you're going to make honey down at the beehive. I was like, oh, I hope so. Um, but uh, it's really uh, wonderful to be a strong voice for the people of Hamilton West. Tino pai ki a, ki a au tana whakarite i tana ekenga ki a uh, Shifu no Kung Fu, Kung Fu Panda. Maku, maku ki a koe, bro. Uh, I te āhua tōmuri ahau i te uiui, ka mea tau ki a, ai kara e taea ana e tāua te āta whakatārewa i te mea, 15 miniti noa iho nei, ko tana whakahoki. Koia tēnei ko te whakahoki papai rawa atu, um, boom. Koira tana whakahoki. Boom. Kua kōrero au ki ngā, you know, kaitōrangapū maha, kāore anō kia whakahoki pērā. Nā, e 6,000 ngā tāngata i pōti mā, mā Tama i tērā o ngā pōti. Ko te, ko tana kaiwhakataetae matua ko Georgie Danzy e nō Reipa. Āe. E 4,300 tāngata, nō reira e tino, i tino puta tōna ihu. Tino puta. Ā, ka mutu, ko tētahi atu o ngā mea, ngā take i kōrerohia e māua. Ā, ka mutu, e whakairingia ana tēnei hei podcast anō hoki i te whānau mēnā kei te hia koutou te whakarongo ki te roanga o te kōrero. Pai tonu. Ā, erangi i pātai au ki a ia, ā, mō te āhua o tā tana rangatira kōrero mō ngā, ā, tuakana teina, ngā tungāne e noho ana i, i roto i te karati, nē, i roto i a Tāmaki ki te Tonga, i te mea i tīmata ia ki te kōrero mō ngā mātāpono me tana hono ki taua pāti. Ā, koinei tana whakahoki, ki taku mōhio. Kei te tautoko au i tō te, te nako o te kōrero, uh, tō te nako o te kōrero, support the party leader and what he's really focused on, which is to help create pathways and give support to young people in particular uh, to be uh, aspirational and to be the best people that they can be and set goals for themselves and get moving on that and uh, basically take off my um, my gloves and start uh, mopping the floors, sweeping the floors, and if I have to, cleaning the wharepaku of, of Parliament to get to where um, I need to be a position of influence and representing the people. Taumaha tērā. Kāore kore kei te tukituki wana mātāpono. Koia. Nē. Tino, nē. Mātāpono Māori ki ngā mātāpono o Nāhinara. Yeah, e. Tōna tikanga. Hoi anō, ko te kaupapa tuawhā e te iwi, ko Wairarapa Moana. I kōrerohia tēnei kaupapa i tērā wiki. Āe. Ā, i pānuihia te, ā, te kōkōraho, te pānuitanga tuatoru o te kōkōraho a Ngāti Kahungunu ki Wairarapa Tāmaki Nui-ā-Rua Deed of Settlement, ā, me te aha, ā, kua puta te whakatau kia, kia kore te whenua i raro i te wāhi hanga hiko i Maraetai e whakahokia atu ki Wairarapa Moana Inc, engari kia whai wāhi atu ki tēnei o ngā kokoraho. He take nui tēnei, nē, i te mea ko taua take tonu rā, ā, well, i mua i te whakahokia te whenua, erangi kei waho kē i te rohe o taua iwi rā, he nui ngā take tau, taupatupatu, A Wairarapa? tautohetohe, ā, āe, te, te whenua e noho nā te, te plant, nē? Āe, āe, āe. I, ā, nō, nō Ngāti Raukawa te whenua, nō Ngāti Tūwharetoa anō hoki te whenua, ā, i ōna wā. Hoi anō, ka raupatuhia e te kāwanatanga, ka tukua atu ki a Wairarapa Moana hei whakatau i ngā nawe i wā rātou raupatu i ngā whenua o Wairarapa Moana i ngā tau ka whai. Nō reira, kua whakatauria tētahi nawe, kua, kua waihangatia tētahi nawe mā te whakatau i te nawe a tētahi atu. Koia. Ana, nā tērā ngana ki te whakatau, kei te tutū puehu mārika. Hoi anō, e tino tohea ana tēnā whakatau e Kingi Smiler, te heamana o Wairarapa Moana Inc. Kei te tukituki rātou ko te iwi o Ngāti Kahungunu ki te Wairarapa. Nō reira, kāore kore ka kite tātou i te hikuroa o tēnei kaupapa hei ngā wiki e tū mai nei, otirā ngā marama. E whai ake nei e te iwi ko te kaupapa wera, nē? Ā, ko te kaupapa wera e haere ake nei e te iwi, anei tētahi kiriata hei āta huaki i te kaupapa kōrero, arā, ko te kiriata mai i a Wikihā. Mātaki mai. Morena e te whānau, ko te rangi tuatoru o te wiki hākinakina, kei konei mātou kei te hāwera e whiti ana te rā, wana nei! Mīharo ana, harikoa ana te ngākau, hikohiko ana ngā tamariki, mō ētahi o mātou a Tauira o Te Waiuku. A Tainahi nei, te pai ki te paoro, ko tō rātou kēmu tuatahi, tōna mana tuatahi tērā. Nā reira i mīharo, ahakoa tēnā, i maitai tonu rātou ki te mutunga rā anō. Ā, i whakapau kaha rātou katoa, ā, e tino hīkaka ana te ngākau, yeah. E hui tahi ana i runga te wairua whakataetae, i runga anō i te wairua hākoakoa, ā, kia whakawhanaunga mai ki ēnei ngā kura kaupapa Māori o te motu e hīkaka ana. Patua kinotia ana mātou ki tēnei mea te aroha. Ā, haramai tētahi āhua. Me te rongo i te reo o ngā tamariki, te papai hoki o ngā, ngā ture o ngā hakatātai, ngā hakatātai neki, me ū ki te reo, ki te kore, kua hāmenehia ngā piro, kua hāmenehia ngā whakahaere, ā, ngā haramai ki konei, nā, ka kite atu, ka rangona, ā, te momo tohutohu, te momo whakahau, ngā momo kōrero ngā, ngā kaiako, ki ā rātou tauira, ki ā rātou rau, raukura, ka meinga ake hea, me pēnei, me pērā, ho, ko taua āhua rā anō, huri noa i te motu. Pai te rongo. Honua te mai, tapa mau! Hūhā! Hūhā! Kua mutu ngā mahi i te rangi tuatoru, hei apōpō ka kuhu atu tātou i te ngutu o te manu, mauri ora! Nā, koia tērā ko a Wikihā. I reira kōrua. Ā, e te tuahine, ko tō wā tuatahi tērā ki tētahi Wikihā? Āe. E, pēhea? Pēhea te vibe? I mīharo, nē, i noho au, i whakamīharo atu ki ngā rangatahi katoa. ā, otirā ki te kaupapa, nē, me te kaha ū ki te reo Māori. Ahakoa he raukura tēnei nō ngā kura kaupapa o Te Aho Matua, ka, i a au i te kura, kāore i ora tēnei kaupapa. Āe. Nā reira, ā, i tino whakamīharo au, ka mutu, kotahi anake te rā i au i reira, i, i a Kereama kē te, te matua, te matū o ngā mahi. Engari e tautoko ana i ngā kōrero, he kātahi te wiki whakamīharo, ā, neke atu i te 1,000 ngā tamariki i reira, ā, nō ngā kura 35 puta i te motu, ētahi kura kāore i tae nā runga i ngā āhuatanga o te mate korona, engari, Ā, kātahi te, te kaupapa whakamīharo. Ana, e mihi ana a, ki Te Aho Matua, ki Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa katoa nā rātou tērā kiriata ā, i takoha mai. Ā, e mihi ana ki te Comms Manager anō hoki e noho nei. Koia hoki te taki i whakaaetia au kia tae atu. Um, ahakoa ērā pikitia pai, kitea ana e muia mārika ana ērā whīra i te Māori, Ko te tokoiti tonu tērā, nē? Tōna 5% ngā tamariki Māori E haere kei ana. ngā kura Māori. Ko te 95% kei ngā kura auraki. Ā, mōku ake, he, he tohe roa tēnei. Āe. He tohe roa tēnei, kua au atu te wā e tohe ana e ō tātou mātua. Āe. Ā, ana, ko, i te mutunga iho, ko te ruarua o ngā rauemi pea tētahi take nui i tahuri atu ai ngā ō tātou whānau. Mm. Tuatahi ko te korenga o ētahi i tino koingo ki te reo Māori, te nuinga. Tōna 21 ōrau noa iho tātou e kōrero Māori ana. Ai. Tuarua ko te ruarua o ngā rauemi. Ki au nei. Nō reira, koinei te tohe a Te Rūnanga Nui ki te kāwanatanga mō te kerēme te kokoraho whawhati tata. Kia ora. Tērā wiki pea ka puta tētahi kōrero, engari, āe, O te 90 ōrau o tātou ka tae, ka tuku i wā tātou tamariki ki te kōhanga reo. He ruarua noa iho ka whanake ki te kura ā-iwi, ki te kura kaupapa Māori. Engari ki au nei, me, me puta i au tēnei kōrero, ki au nei nō te kāwanatanga te hē. Kia ora, nā, e, e mea ana koe. E mea ana koe. Hei, hei. Taihoa tēnei, hoa mā. Um, na, ki a au, āe, nā te kāwanatanga mārika tēnei hē, ā, me, me mahi nui te kāwanatanga ā, ki te ā, whakatika i tēnei. Erangi, koia tēnei anō hoki, ko tēnei mea, ā, ko taua kupu rā, ko te hegemony, nē? Ana, ko He aha te... tēnā, he aha tēnā, te Ko hegemony? te, well, ko te hegemony, ko te wā, ā, ko te, ā, momo whakaaro, ā, ka tae ki runga i te iwi kua tāmia, ana, ka huri anō taua iwi, ā, ki te tiki i ngā waiaro a te iwi tāmi, kātahi ka, ka whakarau atu ki roto i a, ki runga i a rātou anō. Arā, ko tātou anō kei te mate i roto i tērā tū whakaaro, kāo he pai ake ngā kura auraki, arā noa atu ngā, ā, huarahi e taea ana mēnā, erangi, mēnā, ko tātou, ehara i te mea nō tātou te mate, he, he, he āhuaranga tērā kua Kua heke. āta pēhia ki runga i a tātou. He tohu o te angitū o te iwi whakatuanui i a tātou, whakapākehā i a tātou. Koia. Engari, ehara i te mea, kaua āhua haere pēnei ki ahau ināianei, nā te mea tērā āhuatanga, tērā whakaaro, kua horapa ki ngā wāhi mahi katoa, ki ngā koko katoa o, o Niu Tīreni, nē? Ehara i te mea ki roto i wā tātou kura anake. Ka whakaarohia tā tātou ao pāpāho, nā, nō te wiki tonu nei, koe i pōhi atu ai, ana, kua hōhā katoa koe, nā, māu tēnā i whakamārama. Kua hōhā katoa ki ngā tari Māori, ki ngā tari ā-iwi e whakawhirinaki atu ana ki ngā ratonga a te iwi Pākehā. Kāore i te whakapono, i te tautoko rānei i ngā ratonga pāpāho, i ngā ratonga whakaputa kōrero Māori, ana, ai, i tuakupi. Āe, me, me tu ngā pihi. Mārika, mārika. Ana, ko aua, mēnā, e, ehara i te mea e motuhake ana tēnei take ki te ao mātauranga, taea nei tātou te tiki i tētahi ao, hauora mai, ā, pāpāho mai, ā, pakihi, katoa ēnei tūāhuranga e haere ana i roto i aua sectors. He pātai tāku ki a koutou ki te hunga mātakitaki, ā, he aha koe i tuku atu ai i ō tamariki ki te kura Māori? Mehemea kei te kura auraki, he aha koe i tuku atu ai i ō tamariki ki ngā kura auraki? Tēnā tuhia mai, ā, ki, tākupuhia mai ō kōrero kia whai māramatanga ai mātou. Ā, hoi anō, ā, me koke tātou i te mea he manuhiri tā tātou e haere mai ana, he kaupapa nui tā tātou e haere mai ana, e te iwi, anei e haere ake nei ko something for the reo people. Āe. Nō reira, ngā hapa! Kāre i rahi. E Kāre. te iwi. E whakapāha ana. I te mea? Mō taku hē, mō taku hē. I te mea, kei te whakapāha koe mō te aha? Nā te mea, e ai ki a Taurapa. Nā, ko Taurapa tā tātou kai, ā, hōmiromiro i te taha ki te reo. Āe, āe, āe. He rite tonu taku whakamahi i te rerenga kōrero e kī ana, i te, i te kīwaha, e mea ana koe. E mea ana koe! Nā reira, i tēnei ata, kua ngana a Ani kia āhua whiriwhiri i ētahi atu rerenga e orite ana te wairua. Ahakoa miniti ki muri i kī ia, māua i te wā orite, e mea ana koe. E m, mm, mm. Āe. Engari, i waimarie tātou i te mea kua homai a, a Taurapa i ētahi atu tauira, mēnā e pīrangi ana. Mēnā ko koe, my bro, he aha tō e mea ana koe? Āna. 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 Koira tētahi ka kaha rangona i roto o Taranaki. Āna. Koia rānei? Āe. Koia. Ko te āta ko, āta koia, koia. Āe. Koia, āe, koia. Tika mārika. Tērā mea, he maha ngā, he maha ngā mea. Haramai nō Te Tai Tokerau. Haramai, ā, ā, ki a au, āhua ririki anō te haramai, ā, me te e, e mea ana koe. Haramai Tērā e pea, mean. yeah, āhua, like, tautoko, or like, tino pai tērā, nē? Engari, I guess e taea ana te whakaorite hoi anō. Tētahi ka kaha rangona i waenga i te hunga pākeke, Hea hea! Ai, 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 tika, tika, tika. Hea hea! Hea hea! Hea hea! Ai, ai, ai. Engari ētahi wā hoki, ka mātua tonu i te oro o te reo, nē, ka āhua, mm, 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 mm. Ai, koia, koia. Um, nō reira, uh, e mihi ana uh, ki a koe e te whanaunga e taurapa mō ēnei uh, whakaiminga kōrero. Um, hoi anō, e te whānau, um, anei e haere ake nei ko tētahi o ngā manuhiri. Nā, waimaria ana tātou, te iwi, Something for the People, i te mea e, kei te rongo ahau i te haruru o te ao, kei te rongo anō hoki ahau i te haruru o te whare, ā, i te mea anei kua tae mai tō tātou tuahine mai tāwāhi a Ani, a Ani Piki Aroha mai, a Ōrini Kaipara, e te tuahine, kei hea koe i tēnei ao nei? Tēnā koe Shay, tēnā koutou, ko Kereama, ko Ani Piki, koutou hoki e mātaki mai ana, e whakarongo mai ana. Kei Rānana ahau, otirā kei te taunga waka rererangi, tētahi o ngā taunga waka rererangi hoihoi rawa i te ao, ko Rānana tēnei, ko Heathrow tēnei. E hoki atu ana ki te kāinga, e hoa mā. Ka pai. Nō reira, ko te kaupapa i haere nei koe ki tāwāhi, ki Parī, ki taku mōhio. Ā, kōrero mai mō tērā kaupapa, he aha tērā kaupapa? Ā, ko te uakitanga o te 10 tau e aro atu ai a UNESCO ki te whakarauora, ki te āki rānei ngā kāwanatanga whakarauora reo taketake o ngā iwi taketake o te ao. Ā, nō reira he āki i ngā kāwanatanga. Koirā te tūmanako, engari i kōkiritia tēnei kaupapa i runga i ngā hui, te hui nui i tū i te tau 2019. I taua tau ka tapa ko taua tau ko te tau whakanui i ngā reo taketake o te ao. Nā, i te mutunga o taua tau, ka whakatauria me koni atu i te kotahi tau e whakamaheretia ana, e whakatakoto ana rautaki ngā whenua i te ao, me pēhea te, te tiaki i ngā reo i te mea ko tētahi o ngā tatauranga āhua tumeke ai au, ia rua wiki ka mate o taketake, nē? E 7,000 ngā iwi, ā, ngā reo ā-iwi Taketake. i tēnei wā. Ia rui, ia rua wiki ka mate tētahi reo, ka korehāhā tētahi reo, nō reira hei te 10 tau e haere ake nei, tōna tikanga e 250 reo taketake Ka ngaro. ka ngaro, pērā ki te moa. He aha a UNESCO? Tātou pai tērā, mate au te kūkara i tētahi wā. Ā, Ko UNESCO tētahi wāhanga matua o te United Nations, ko te UN tērā, ko te ESCO, ko te wāhanga mātauranga, scientific, ērā mea. Nō reira, ko te, ko te wāhanga, ko te pekanga mātauranga tērā, nē, ngā kairangahau, ngā tino kairangahau o ia wāhanga, o ia tari kāwanatanga, nō reira e kōrerotia ana te hauora, ngā reo taketake, ngā tika ā-iwi, āhua, āe. koirā a UNESCO. Pātai whakamutunga ki a koe Cuz, kei a Anipiki. Ka tū koe ki Te Matatini e heke mai nei, ka mutu, Tētahi pātai. mō ngā tūmanako? Anei te whakautu. Pono katoa tēnei. Haere mai a Reikura nē, mōhio koutou, ko ia te, te kaiako, ko rāua tahi ko Cowers. Me te whakamōhio hāngai mai ki a au, me tae au ki te wānanga whakamutunga i tēnei mutunga wiki ki te hiahia tū ahau ki ngā tūmanako. Tahi noa iho te wānanga i tamō ahau, ā, ko te wānanga i haere atu ai, i haere mai ai au ki Rānana, me tāku, Ei, kei te whakarauora ahau i te reo, kei te whakapiki au i te mana o te Māori ki te aroaro o te ao, ka mahue tō aroha mai me tāna, Kāo! Kāo. Nō reira, hei whakautu i tō pātai, Ani Piki, āe, kua hoki au ki ngā tūmanako ki te whaka, ki te whawhai mō tētahi o ngā tūranga 19 wāhine nei ki ngā tūmanako, i te mea ko te mea tuatahi, ko te tūranga tuatahi mō ngā wāhine, kua riro kia mārama, mōhio koe, ko ia te kaitātaki wahine. Nō reira, 19 noa iho ngā tūranga wāhine, Ā, e wātea ana, neke atu i te 40 mātau ngā wāhine e whawhai ana mō tētahi tūranga, nō reira, kore au e kī kai te tū ahau, he whakataetae nui kai te haere. Well, e te tuahine, ā, e rongo ana, ā, i te whawhai i roto i tō reo, ā, pai ai tō hoki mai ki te kāinga kia whai wāhi atu koe ki te, I te ngenge hoi anō, 20 haora i runga i te waka rererangi ka taea koe te moe. Nō reira, e mihi ana ki a koe te tuahine kia haumaru tō hoki mai ki te kāinga, ka mutu e mihi ana ki te pai o tō āta hautū me tō kawe i te kaupapa ki Parī ki tāwāhi rā. Nō reira, tēnā koe te tuahine! Tēnā koe, tēnā koutou. Pai nē? Rawe, rawe ngā kōrero. Ko te tatauranga whakatumeke i a au, ia rua wiki ka tāmata i tētahi reo taketake. Whitu, toko, e whitu? Wah, he maha ka ngaro, nē? I roto i te wiki, marama, tau. E hia reo ka ngaro. Āe, me te aha nē, kei, kua tino, kua āhua rongonui pea tātou te Māori, otirā te reo Māori, Um, nā te mea kua horapa, o, e, e ai ki te ao, ngā ao taketake, ngā iwi taketake, ko te reo Māori tētahi o ngā reo uh, kaha e ora tonu ana. Mm. Ana, ka whakaaro ahau ki te iwi o Wēra, ne, uh, he koina te mutunga kē mai nei o tētahi iwi kua uh, ū ki tō rātou reo, nē, ki roto i tā rātou kāwanatanga, mēnā e hiahia ana koe ki te whai tūranga ki te kāwanatanga, me mōhio koe ki te reo taketake o wērā, kua whakaū tērā tikanga. E whai wāhi mai ai koe ki taua kaupapa rā. Āe. E rawe ki au tēnā. Āe, rawe. Hoki. E tino rawe. Mehemea he whakaaro anō ō koutou, tēnā tākupuhia mai, ā, ka pai, kia pai tā mātou pānui hei te, hei te whiore o tēnei hōtaka, engari, E haere ake nei he kaupapa anō e Shane. E haere ake nei e te iwi ko Something for the Haka People. Ko te kapa i tēnei wiki e te iwi. Hei, āhua, um, āhua pai tēnei i te mea kei te taetae mai ngā tono i āianei. Kia rikoa te hia ngā kapa, ne? Uh, he pai tēnei. Erangi, ko te kapa haka i tēnei uh, wiki, um, Ko te kōrero kia hoki ko muri aku whakaaro ki te wā i toa i whakaihuwaka rātou ka tū a Tīmoti ki te, ki te atamira. Ka kī, ā, ko tēnei kapa kua tākaro i ngā taumata teitei for I don't know how many years. E pango ana i, i pango i runga i tana ihu i te mea i hongi ia i a, a Matua Wēteni. Ā, ka kī, ā, so how many years? Hoi anō, tēnei kapa i toa ā, i a rātou Te Matatini i te tau 83, i te tau 96 anō hoki. E hia tau rātou e whakaihuwaka i roto i ngā whakataetae ā-rohe o Te Arawa, nō Something for the People te maringanui, te hōnore e te iwi, anei a Ngāti Rangiwewehi me Haka Feels. Taku reo rangatira i heke mai no Tuauki, no Ngati Puna, nei au ka mihi. Ko to reo rangatira. Kia ora e te whanau, ko Kahurangi Milne tōku ingoa, he kaihaka ahau nō Te. kapa o Ngāti Rangiwewehi. Nau mai, haere mai ki te Awahou, ki te kapa o Ngāti Rangiwewehi. Whiua ki te rangi Whiua kia hora Whiua ki ngā iwi katoa Nōku te māngari i taku reo rangatira. E ai ki te korero, koinei te healthy table, nē, te tēpu hauora. Oh, he aha ngā kai? Te homemade mockja tēnei. Oh, nē? Hea te mockja? Oh. I rongo ahau ka haere mātou ki te whare karakia, ki tērā taha, ki te waiata. Te noho tahi ki ngā kaumātua. Ki tō reo rangatira, whiua ki te ao. Tō reo rerehua, whiua. E kī ana te kōrero, Ko Te Awahou mātou, ko mātou ko Te Awahou. Mame mimo mū e te iwi. Ngā mihi a e te whānau o Ngāti Rangiwewehi. As I said, nō mātou a Te Maranganui i whai wāhi mai i tērā kiriata ki tēnei hōtaka o tātou. E tino hīkaka ana Nē, i te, ko au tēnei, te mātakitaki ana, i me, me taku whakaaro, mm, ko wai tēnā? Ū, ko hoki mai a Peata Melbourne. Mercier Yates. Ai, all five Merce, ai, ai, ai. Ai. Nō reira, um, e te iwi, uh, me whakakōpani uh, mātou i konei, uh, te hōtaka nei. Ko te wiki e tū mai ana, koinā te wiki mutunga, te episode mutunga mō tēnei uh, tau, tēnei tau Pākehā nei. Ana, ka whakamānawahia e tātou a Hine Raumati, ana, ka paku whakatā, nā, ka hoki mai anō i te Hanuere. Āe, kaupapa nui hei te rā nei ka takahia e te wiki hā ngā tiriti o Ngāmotu. Kia ora. He hīkoi maungārongo mō te reo Māori, whakanui ana i te petihana reo Māori 50 tau. Ā, hei te Paraire ka whakanuia e Te Whānau-a-Apanui ngā ekenga o Irina Demont, o, o Rob Ruha mā, Rawe, ā, me Tuiri mā. Tuiri ā, Waititi mā. E mihi ana ki a koutou katoa, ā, e mihi ana ki a koutou e tautoko ana, e kite ana au i roto i ngā, ā, kōrero nei, E mihi ana ki a koutou i tautoko i te whakaaro ko au he mātanga. E mihi ana ki ngā manuhiri anō hoki, Orini, tēnā koe te tuahine, mihi ana ki a Tama Pōtaka, otirā koutou katoa e takahi ana i te ara kia rangatira tō tātou iwi, te iwi Māori, mihi ana ki a koutou. Anei te hōtaka o Something for the People e tau ana. Ka kite! Boom! Ko te reo.